Nenolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Salam sejahtera. Salam sehat di hita saluhutna. Tapasada maroha do pikrata lau manangin hatani di bata. Di bagasan tikion martangya kita. Hupuji jala husobahami ho ali di bata Jahoba. Disudi dinggan di basam do asini roham. Natotong madunga ni ngulu nami. Nanang taruli hami Tuhan manangin hatam. Todim parbadia madunga ni jala manuturi hami. Asa mangatusi hami di hatami. Di bagasan Yesus Kristus martangya kami tuho. Amin. Hatani debata na sartu hita di apala partikenon. Dienek mai sian epagilium di si Lukas bidu 10. Mamuka mesa naik 20 sada masuk 1 ayat 24 odo hatani Tuhan. Laos ditiki ima marolopolop ibana di bagasan tod di parbadia. Madok hupuji hoamang Tuhan sigonggom banua gijang do tanoon. Ala dita mo dikokoi sian joluniak kana pistar do nama roha. Gabe di papatar hoi tuaka sio dionoton. Olo amang ido dialamon rohapian. Saluh nenunga di pasahat damang tuau. Jaladang adong na tumadda anaki dukon nyamai. Amai pedang adong na tumadday iya soholan anaki. Akup ni na pinudaan ni anaki manghutolomo ni rohana. Dungi didopak kuma pulik akka sisyan na madok. Martua maakka mata na marnida na didamuna. Ay hudok madihamu. Torop do akka panurirang do raja masihol. Nang idon na niyan naong nidamuna. Pedang di ida. Jala nang bigeon na. Nang binigemuna. Hape dang dibege. Ido yang go sahakna. Damang dainang nenolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Totu ganup jelma di bagasan parngoluan adong do tiki na ibana marolopolop. Adong tiki na ibana marlas ni roha. Jala adong do tiki na ibana mamuji-muji debata. Alay saluhu na somalna di pasar akajon mana porsea. Ala jupang na niluluan dapot na jinalahan na. Alay anggohatan ni Tuhan na mamakulingi hita di apala partikyanon. Di puji-puji Tuhan Yesus debata ama panopa nasa na adong. Dan ala najupang naniluan ni Yesus. Ala Yesus marolopolop, Yesus marlas ni roha. Yesus marolopolop. Ala saluhut akka sesyanna. Imam molotajah ada orang sotur puk jami topi itu 10 halak na sinuruna sesyanna marolopolop. Marolopolop nasida mulak pajupang do Yesus. Jala di paboton akka sesyanai. Huaso ni debata. Nang diida di nasida. Dibabali nasida kasih bolis. Diubati nasida akan namar sakit gabi malu. Jala diudan nasida akka natar sosak. Gabi marolopolop. Barita las ni roha. Na pinasat 70 halak sisyan ni Jesus. Mabejes marolopolop. Ale olo do hita manginang. Molo tajaha. Ada orang sotur puk jami taon. Gabi tubuh do suku-sukun. Dan 12 halak tahi sisyan ni Jesus. 12 halak do manginang. Molo sisyan na pinili ni Jesus. Alay
Ditiki Tuhan Yesus patu papa ngajarion. Taring mangihutun ibana godang do nagabi masoho. Ale adong do 70 halak na mangaleho dirina gabi sisya ni Jesus. Na 70 halak na mangaleho diri nomma na sinuru ni Jesus tu piga-piga luat do inganan mabari tahun harajan ni debata. Jale berhasil lunasida. Keberhasilan terbesar dari para murid pada saat itu, kemampuan mereka mengusir roh jahat, kemampuan mereka menaklukkan kuasa iblis, kemampuan mereka menghancurkan kuasa-kuasa iblis. Tapi kemampuan itu mereka terima oleh karena nama Yesus. Maka para murid itu takjub nasida, marolopolop nasida. Ternyata guarni Yesus marhuhaso pabalihon akasibulis ya jolma namar sakit. Di pasak nasida sanhut na namasay. Gabi marulupulop ma Yesus babigisa. Maka sukacita yang dimiliki oleh Tuhan bukan karena keberhasilannya, tapi karena keberhasilan orang lain. Ini begitu luar biasa. Dihita saluhut na kadamang do dainang nanolongan di bagasa tuata Yesus Kristus. Hubar tuhatan ni Tuhan nasa tuhita. Takas do dia tidakut ima Tuhan Yesus. Ia nunga dipasah di bata. Saluhut na tu ibana. Gabi margogo ibana, gabi marhuaso ibana. Jelahuaso nadong di Yesus si dilehon Yesus atau ditransfer kepada para murid sehingga para murid juga berhasil. Maka Yesus juga senantiasa sasitong na pengoton akasisiana supaya jangan menjadikan keberhasilan itu menjadi sombong, membuat mereka lupa diri, membuat mereka lupa daratan. Tapi satu hal na pinasa ni Yesus. Boleh do ke Tuhan Yesus di bagasan ayat 5:20 tolu 24. Dungini dupa kuma pulik akka sisian nama dok mertua ma akka mata namar nida nadida muna. Bahasa pole do ima Tuhan Yesus songoni. Karena tidak semuanya dang sudinang jolma nabui marnida huaso ni debata songon nani ida niak kasisian ni Yesus. Gudang do jelma dang bemarnida basa-basa ni debata songon nadi ida niak kasisian ni Yesus. Sisian ni Yesus bemarnida huaso ni debata dada ala ni gogo dinasida ale ala ni haporsya dinasida do marado perdebata. Nasa isi porsi itu debata berengon nama tada halongangan huaso ni debata nabuy di patupa ganup jelmana porsia. Maka kepercayaan sepenuhnya kepada Tuhan membuat kita melihat pekerjaan Tuhan menaklukkan kuasa iblis, menaklukkan kuasa si jahat. Dia muna akadamang do daina. Obar Tuhan ni dibata ujah na satu hita. Dia pala partikenon didok-dok di bahasa Indonesia menjadi alat Tuhan. Manang berbahasa Batak gabi perhalado ni di Batak. Bohada perhalado ni di Batak. Na perjolo sahali marhite-hite jami taon nang dipasah tu hita asabu hita gabi perhalado ni di Batak. Ikosongo sisya ni Jesus sino porsia imatu Jesus. Ha porsiahon tu Jesus Kristus gabi mangaleo gogo tu hita patu pahon saluhut sakap do lomoni rohani debata. Maka orang yang percaya kepada Yesus sepenuhnya, dia akan Tuhan pakai menjadi alatnya. Gabi pakai ni debata do ibana, gabi parhaladona, patu pahon harajan ni debata. Patupaun akka halongangan nata patuduhon di bagasan parngolota
ima marhite-hite parangan na dingkat. Maka ketika kita katakan kita menjadi alat Allah, maka kita mempertunjukkan pekerjaan Allah memberikan mujizat. Patudun halongangon. Marhite-hite parangan na dingkat. Di jama sonare gudang nama jelma parangin nang dingkat. Ale ala ni parangit na dinggan. Hobar tulo mo ni rohani debata. Gabetari dama na poso ni debata do kita. Songosisian ni Yesus. Mereka percaya kepada Yesus. Mereka mempertunjukkan pekerjaan Yesus dengan mengusir roh jahat. Mengusir akan simbolis. Pamalupot akan namar sakit. Amangin ang nilonga di baga sa tuata Yesus Kristus. Di jama sonarion, gudang doa kasisian ni Yesus, alay pangalahona, adulsian lomo ni rohani di bata. Alay hita ditogihon, menjadi alat Allah, menjadi hamba Allah. Gabi parahalado ni di bata. Tapat taridah makahalongangan, parhite parangin adingkan. Napadua damang day ng senhata ni Tuhanon. Nang di paing otu hita ganuk marsada-sada. Parhalado ni debata. Iko marulupulup do holang di bagasat debata. Gudang do jelma sonare marulupulup alayang di bagasat Tuhan. Jadi gudang do jelma marulupulup. Alayang patudun hapor siyaw. Alay Yesus Kristus marulupulup ibana. Di siala keberhasilan para murid. Maka kita juga demikian. Iko marulupulup do kita. Nang diut-diut di bata kita. Jadi jangan lagi ada. Dang adong be. Di rohatta di pikiratta. Parangin na sunadingkan. Parangin na dinggan. Hatarida ni holong ni di batado na adong di bagasang ulut. Parangin na dinggan ni tarida tong-tong rumah tangga. Di bagasan akka. Ngulo si ganupari. Naparpuli sa halya manginang. At ni Tuhan na mga dihok kita. Asanggit kita martua. Berbahagia karena penyertaan Tuhan nyata bagi kita. Seperti yang dikatakan Tuhan Yesus. Gudang nun yang mernida kahalongangan ni. Alin ang budi ida nasida. Maka kita tabereng halongangan ni. Tabereng pekerjaan-pekerjaan Allah itu. Molo-olo hita. Mangulang akalomo ni rohani di bata. Miyamahita di bagasan asi di Yesus Kristus. Asaka halonganga bulun. Asa marulupulup ita. Jela asa marulupulup di bata. Marnida akka ulaw do akka parangeta. Amen martangya kita. Mulyate usog baruhan nami tuho ali di bata. Didenggan di basam di asini roham. Nang totong mamakulingi hami. Nang totong kami hilala di bagas ang ulo nami. Ajari kami di bata mangulan hatamon. Asa gabi parhalop kami di bagas ang ulo nami siganupari. Di bagas ang Yesus Kristus martangya kami tuho. Amen. Horas madihita damang dain ng Tuhan mamasumaso.